Já, bara, þú veist, mikið af tilfinningum með þetta. Þetta var náttúrulega rosalega, ég held, skemmtilegur leikur á að horfa, en hérna, já, já. Svo náttúrulega þetta víti sem við fáum í stöðunni 2-1 eru þetta stórt moment og ég veit ég, bara frábært að þið skildu klúra því. Bara mörg moment í þessum leik sem maður mann eftir, við sköpum hellinga færum. Mér fannst þú verjast þokkala vel, ég mann ekki eftir mörgum opnum færum sem við fá, það bara þessi 2 víti í rauninni. Þannig að, já, mikið af tilfinningum bara geðvegt að vera komin núna í úrslita leik um sæti á EM og þar getur auðvitað allt gerst. Hvernig langt svo fyrir því að koma aftur inn í liðið? Já, auðvitað, þú veist, bara, maður búin að stefna þessu svo ógeðsla lengi og fékk nú smá rönnan á tímabili, svo datt ég þessu út úr þessu aftur og einhvern veginn bara þraut segja skilur og ekki gefast upp, þannig að, hérna, það að skila sér og þetta bara, þú veist, ótrúlegt að spila fyrir Ísland og hérna draumurinn í raunni, þannig að bara frábært að vera núna bara, já, komin í úrslita leik og sæti á EM, það bara gerist ekki mikið betra, þannig að bara komast á EM með þetta. Úkraina næsta leik, bara hvernig þarna full trú á því vantilega? Já, sjálfsögð, ég meina, þetta bara úrslita leikur og þeir eru mögulega sterkasta liðið svona fyrirfram af þessum 4 liðum, en við sýndum það í kvöld að við erum til alls líklegir og að við verjumst vel að þá vitum við að já, við sköpum færi og munum fá okkar sensa. Það er eins og við sáum líka í dag, föstu leikadrýjum voru að virka vel, vorum hættulegið þar. Þannig að mér fannst ansi margir svona þættir í leiknum í kvöld sem að litu vel út, svo að sjálfsögur getum við náttúrulega haldið áfram að bæta okkur og unni í okkar leik. Og hérna, já, þannig að enda leit vel út á mörgu leiti. Og hörku stemningi í stúkunni þannig að kalla Selfossinn á völlinn, hvernig var að heyra það? Já, það bara geggjað, ég sá Bjarki Már og mættur hann og svo bróðið minn auðvitað í stúkunni, þannig að hérna, nei, en auðvitað viljum við að Íslendingar, ef við getum fengið fólk á völlinn núna í Póllandi, væri að geggjað, sko, því að það skiptir klárlega máli að hafa 12 mannin með okkur. Og eins og ég segi, þú veist, núna er þetta bara úrslita leikurinn sæti á EM, þannig að það verður bara lagt gjörsamlega allt í sölurnar. Nokkur orðin þrenna í Alberti? Já, bara, þú veist, ég veit ekki hvað að segja, bara geggjaða leikmaður og frábært fyrir okkur að fá hann aftur og hérna, náttúrulega búin að standa sig frábæla á Ítalíu og bara svo mikil gæði í honum. Og þú veist, bara svona típiskur einhvern veginn góður í fótbolta og það er svo mikilvægt fyrir okkur að hafa svona menn. Þannig að hérna, og við erum með marga sem eru mjög góður í fótbolta þannig að, og hann smellpassar einhvern veginn inn í þetta. Þannig að bara frábært og ég bara virkilega glaður fyrir hans hönd. Hvernig metur þú samgjörðuna á milli þín og Kolbeins og stöðuna í vinstri bakverði? Ég eiginlega því spila fyrir Ísland þá bara ég veit það ekki, ég finn ekki fyrir neinni samkeppni, þetta verður einhvern veginn allt annað allavega eins og ég sé þetta, þú veist, maður bara að spila fyrir þjóðuna sína og reyna að gera alla í kringu sér stolta. Þannig að ég eiginlega bara ekkert að pæla í því ef við erum hreinskilin, mér langar bara að reyna að vinna og sama hvort að hann spilar eða ég eða hver sem er. Og það genuinely þannig og ég get alveg viðurkennt hjá félagsliði þetta miklu meiri samkeppni og maður vill einhvern veginn spila alla leiki. En hérna þetta bara, vill maður bara liði vinni og áfram kakk, sko.